yasibia manyinga egatiemirimende emashini ye nigo eroseranirie amariogo ayo akorokwa nano Diamond Tumenium ayo agotumeka ase okugwenia ale nayo obokoreri wa Nuga Best nigo bole obwoigoro mono ase babwate mechibi eyo ekugwenia marwire yenda buna bulya bwa ovarian cyst, fibroids, prostate enlargement egatia yanda mange wigo mbabwate mashine nde okubeka samarekao eyeko yarungiya igati yobokoreri bunde obu bakubwatuka imenya gitaririga iko bakwigura kera lituko ochakera chinse 11 chamambya gweka chinse 12 chambagaroba Nuga Best iko bagotuka imiyumo chobo songo ase nyumba ya Oru Towers lirongo lya kabere asibare nene kuruchi Jumatatu erunya Monday edition ali chinse chamorogoba bono morogoba kigma ejia kali kuligiri maisaba kunguwa jedeka isano na isato ejia butukiri kuruchi sani komere ibere bu asomorori obogweni yago sobokoreri bwa Nuga Best ngukwanira nyagitali ya chiri nkuma kigma sonoro ayagusi nabo ichisomo chonsi me ya Kenya Nuga Best ngukwanira Daktari Eric Misugo kusanga bono morogoba iligere gukomanya aliyama ya kigma asobogweni igo karibu mwanchu murigere no mategereri tuchakamo bwemenyi bwesemye nabo igo ekelige gotungetia sobo chenu bwaito bono morogoba Daktari Eric Misugo. Good evening moralia chapo insarigo no mategereri Gatembe TV na Gatembe Radio. Oh yes ni mamendengi ya tuachire seredi itamo ne TV waachiri yogo somemo tegereri itogo so motegereri Gatembe apa hotelity bomo botamenyerete moralia kyagera mate edit negendo kengendo sana nakubwa mono gendo ngeri ke buna maroire karaso ira somubere kyagera ni gakurani ebinte binge maga nakubwa mono aleto bwabo banene asichinyomba tiga motegereri itorero litukuri ale romo ganeringa tubukuri getabu se karatasi amone karamu ekiagara mantu ko kwana rero na mangana ari yengincho mono nakubwa mono ari engete emibiri yeito na kitoranya teki buyana tunyari geri buyomo oralia ndokonye ke kiagara gendo ngeri ke bebuna karamu birara se emibiri yeito iko kertu kukwanira Nuga Best omonchu muligireri Daktari Eric nakomanyinga Nuga Best ngire kekeiga na andayo mwenyene nonyorobo semyu buyale ragwita singa na twachukwanira iyo gosigita asugwitanga kurosa marwira mabe naroga marwira yakomanyira sigire tambi gose chronic diseases on moteli gotonyora bona iga atakugubulinga Nuga Best nyagitalikiye na andi na kike tukwa Nuga Best biyamo no muralion sarigo litangani kabisa katokoteba Nuga Best eyene nyagitari ganiga ya chagete obokoreri bwaye ali asoro ngorwaisha enseri kurukwanga South Korea ekiro aba science abanene kurenseri ya Germany amona orogongororwa South Korea medical engineers babekanetamo bale koli yantere ngaho yokubwenya otatigeria tumanyete ano bagitene technology ngi ya sana technology tokorwanga nano Diamond Tumenium technology iyo yarengete mono gushugulikira moroira ali amakomo ogosangenga to komenya to kora na to kora kende kia onye tunatumika mariogo cha somubere ano bagitene ryoge ligi yake gimaligi ya mono baga chaka okora obotuki baga bantu bagatumeka obubweni oboiga kubwa mono banda bange bakabwena munabono asoro gongororwa essentially ya South Korea bantu barwalite mechando ya arthritis mechando ya high blood pressure mechando ya diabetes mechando ya ringo sumbwa omuralia bantu utaikora no nikitoro ye kaire ranga enyagetari ye gacha no bokonyo bonene gogo chukoro mwako 2012 ensi ya Kenya ekava gatiye chinse chiria obubweni obwache tororo ekiagara konyora yara tare ya choro ngorwa Europe ali mira Australia yari mire North and South America yari mire paka bono South Africa konyora chinse njire ya kunina South Africa na into Kenya 2012 ndo atikitu maega nyoro obubweni obali osumuchito Nairobi kolendo morali abantu baito mbate ki obubweni obokoba serious ekiagara abantu mbale batege ti obubweni obo serious bake mono asoro ngororwa centro
bakateki bubweni obaro bakabugira ko basirias lakini abantu bande bakabeko bushiro lyo bonene boko tebanga bubweni obo ya kijachi ko ba 2018 omuralia konyora nuga pesi bona abantu banyimanyira abange konyora yamyokere yali mere dolet konyora yamyokere yali mere kericho na intwe una esoro nguruto rwa gusi na nyansa kichumura tukarambu yati hechi cyaso mu cyito bosongo muralia ekara twaligete byombe biri byali tyawa tukabwaterana na kubwa mono tukaene kyanga enyagetari yiga ya nuga pesi yaikiraso mu cyito bosongo asomwa kolengo 2018 aiga asamaga cho urtawas lirongo ya kabere kuru 2018 omuralia twabelire gaiga samagacha ya urtawas paka bono iga 2025 togenderete n'ubugweni boito twakorire myaka 7 togenderete bono umwaka nano omuralia na kubwa mono tigima enambenene bantu bakire babwate mechando wao bantu bakire konyora batugutira gosemeria bantu bakire batale kurara no nyinu botuko bantu bakire babwate mechando ya mauga mechando ya pressure omweli bweli tuko nyasawo bakonyire gotera machine echiga bagweni ro moralia eyo yairira togwe togende buna nuga pese moralia togendere tokwena no bugweni buru bujane no bugweni bwabene na gokonya kubwa mono mwanya bantu ekera bantu baro moralia gosangina bono mwanaro kitari konyoro gote yani konyoro byekumbepi iyo bokotuwa mushiri itelyo bokotu okonyoro burere bamubekire bono baire buna bona ngomo kotipogo yaga no mungu no mwake sana lakini yaga natu mwe tobo bweni oboega otumekire ne tukoria ya tinge ne wiki ya yarire ogororo kiromoralia eyuere buya na koro kerokeria kenene nga nuga pesi abanda abange babwanire nendo muralia buya bwenya kitali to kebisete tukale kurwalo muriro asoyo mwasoyo intuji machine yito tobege tabwa abantu baito no bari bakubweni gugari kero kendo nyo mundu bwajeri tukoli tanga mataba bari babwachi tamutamu ekyaga mundu kwaliri obweni baka kwaroshiru mundu kwangani rusiko ga paka moyo ukure bono mtu no tobege tali teneni mongo abantu babwanire okubori ke ayana kiona gwaje taole na kubwa mono we have a lot of testimonials moralia ekikoro kinga abantu abange gotere sinyage tali yito yanuga pesi babwanire gotere chi machine yechigo moralia na kubwa mono kikimama abanda bangana bakona tikatoka ndalia Eric atorwali ya intiga asiana neno gokoroke na goteberia bune machine ye gokonya ekyongere machine ye tero kunyitumeka eyenero munyagetari nendo munyagetari u Alright, wodo mwanchu muliringa uye kurunga daktari Eric Misuko anuge tabangana bekire uye gorinya gitari ya nuga best ne kenenga ini ya gitari anda kaje to manyitia chagete kigma kurasi Syria South Korea na ndura bekire gali benenga inya gitari ga ekiringa kanene ni jugo sega sigera emechana ya maruira ya manene amakungu amenyira abantu ayua lego chanda abantu kurasoronguruligo ikabono ali pakosorongoru wa Kenya kusi Africa nisi ya Kenya na wikagusi bono mwanchu mulika tu ugwanira nuga best ekinge nchenene kuigurenga ayo mwenyenenga bono na boko nyora obokoreli obuiga bono eyemasemo na bukuibulinga ine nuga besinga yigotoka na ndinga yibono omwenchumuliriri aratale mpaka nuga best daktari nigo toko muralia asomo yito bosongo Nyato toka gaiga sama gacho Uhuru Towers na magacha manye kaine sana gaiga somo chubo songo para ne ria nene ya Kisik Sumurode no tole gaiga sama gacho Uhuru Towers mtera rogoroga creo que maybe asomo churi nyamira bara to bwata litu kolitanga ni murali batama tuko singora nyamira yakagara bantu banyamira barumba era kiki mabagate nangi tuachande ke tuata to travel limono to igore clinic geiteke aria sama gacha aria sakami building neria magacha sakam building inseyaye ngosangi ole bengi yabangine ku Kenya women na intu ega so mujuto bosonga sama magacha ya Uhuru Towers inseye itebengi yabangina nero ekuru kwa Kenya women ekero otana to ikera ko sekero to boli maswali awao na huko tuangera chinamba chesi michuko bwate namba yito yesi mintanga nigere 07 84 95 57 17 tikanyirolere 07 84 95 57 17 namba nigere 07 00 260 518 07 00 260 518 alia so mtandao na bako tonyora se www.nugapestke.com ase Facebook na bako tonyora nugapest kc
abasoro mu chumalinga ko igulenga eyamasa muna bokubakira esimi asenamba enoti isano nibere enoti ibere isano nemo enoti isano eyemo isano naisato 0700260518 yani enoti isano naibere boigo isano naisato inye kenda isano naibere eyemo isano naibere nambe yino bokonyora sensomo yende 0784985517 eligere onyara boko karaboko libu ba kirisimi masemo ayurasi nsamo Josepi lakini nyolenga aiga kisi Orutawaza namagacho amanene kigima lirongo lya kabire igoro yebengi ya Kenya Women asura banyore kerawe kiro mu cyobusongo abantu bali balo cyobusongo tikakulinga Orutawaza yere ayika busongo ibara ya kisi kisumu obakirisimi nabokonyora amangana yusobolinga Kenya Women lirongo lya kabire obanyore kuliga nyamira na cyako ikagali sakami birulinga lirongo lya kabire urebengi ya Kenya Women na roba kirisimi kirambe cyico eliranyora bokoreri ubuyana nuga bestra asobokoreri boko urwa obugweni bono daktari ndochenga umuntu nale gali eboni gukunyota banuga besti yakonye maroire nimate maruri na mangi kubweni tutachi kuliye libururi togo ligisigasira lero nuga besti nige manyira sugo segera maruire onsipi segitange ngenecho omuralia no mane mbolinga nuga pesi nige manyekaine asogo segera na kurwanira maruire atokorokanga chronic diseases ana maruire ugosangia ako chaso mubiro ito abero rase kegetambe na yani minute na goikato tumekama ryogo tomanya go survive uroire nga pressure diabetes umochando begete kyomogongo mochando bwichinengo tokoro arthritis mochando mondora asthmatic mondo bwata no mochando bwo konyegari ko tokonyoka nga Parkinson okonyegari wa magoka paka at sometimes the same time wasore konyegari wa asumotwe imechando yechinyigo esinyinjage ndukeke enyagitari yega yanuga pesi teringe lyogo lito twabatebe nano diamond tumenium nyina lyogo lirimo yaya iyalenge omotogano wa maryoga 5 kere lyogo ndibwate chinguru wawo na kubwamo no segera emechando wawo asumubere igekero mundago jamondo naro gochata abume bibago tulekera arthritis bakari go sugurikera pressure amayi bakari go sugurikera diabetes mbali na acha namangana yebinyubye byumubere yaya amaryoga ya ningaro setiwe kwa hakiri yogolenda na kurusya obube bonde bwensi bora asumubere kero kende bwangire ku rwororo ende bwabere rororo asegekege tambe igomo tegere tese marago yabona se TV ito nere ito yagetembe nuga pesi yikurwanya na kurusya obube bonde bwensi bwasoira asumubere kome mpaka none kara manyinga atwalro mochando ebintu by'umubere muna kinyiko cyangire ko lega asibuya none tero umubere wose uri kopimba abantu bari bago develop none umubere kopimba teri na kwa develop buruire bonde pati sengenjo karo kende kinyiko cyangire karo kende riva yito yangire karo kende ngoro yito yangire ko gwaka manyinga sejirengia ini gasi anuga pesi kuirania ebintu biri byeme bikore gasi yaye buya nende buneta keire umutegerero yito na kitoko teberanga ekerubu muchando ndi bwensi tema uliki esenya getali ito ya nuga pest oshugurikerwe wereswe na kubwamono otebigubu n'okubwena yes morali iko ketukwa na nuga best amarwere no sipi ayo mutegera libono morogoba andake nubwato muchando gusunu bwo magongo muchando gusunu bwo magoro muchando gusunu bwinda muchando gusunu bwo royoro muchando gusunu bwo motu muchando gusunu bwo mangana yibi mubyosi yumubire kimukiri yose giya buchandire bono igwa to bayisa gusega gusegwichanda nuga best ya kire eligere ko obokora liboro buya bone kiro gukoranga ayo manyene abatalire limo lyuka Orutawaza lirongo ya kabire asena mbaye simi enoti isano na enoti ibere isano nemo enoti isano eyemo isano na isato enoti isano na ibere isano na isato inye kianda isano na ibere eyemo isano na ibere na kwa banyoliro mu nchomo tegerali nyoranga obuweni bwawo kwa banyoliro limo ryoka asemi chando ya maruire au daktari nigagane chikoligirya magana korukunga arthritis katukolera arthritis daktari Eric Msko andake
uyu muchando kiwiga buya sana omuraria asama tukamage go omuraria onsarigo yes seria nseito ya Kenya yons seria nseito ya Africa yoka noro gongo ruons se yonsingima omuchando bwikiningo yes obeiro omuchando monene nendo omuchando usumbuire enambene ne ya mwanya bantu ekiagera mechande yenja akabeiro omuraria kuri ndi mechande ya sero komenda kana aseke gori yons na kiri era twatakona rigiri ngomuchando yiga bwa arthritis umuchando bw'ikiningo umuchando go chikotuga makwe gubo saleru umuchando go chikotara gwasinyu gotara osange bwato bosaleru asobo katigati bw'ikiningo chao ebe ne kiningo cha magoko ebe ne kiningo che chimbongi ebe ne kiningo yebachwa ebe ne ningo yeriru ebe ne ningo yomogongo andonsi asenengere yaberege kotoretera emechande menene asomubero ito na kiri era twara abwa turara rigeringa intwe una mwanya bantu emechande yiga ya arthritis ekene ngeri naki inkeke kyanyeretire ekene naki abande karogo turogo sangino bato mochando yo arthritis inkie kubwene to kurigero manyana kwaro mochando yo arthritis inaki mochando yo arthritis aje tukurigererigwa ekera abantu abange babere bakonyoa magega bakonyuira una nego mambi ninchembe buya mambene ninchembe buya muntu wasange mochando yo koreteire omochando monene sana asumubere ibo mochando murario karoto kwa no mochando yo arthritis obeire omuchando monene teri gusioka Africa nense yonsindi momorali ekiagera bono rero na rero twabwate abachicha kuweniwa umuchando yiga bwa arthritis ibarenge namba yarengene no morali ekiagera abange paka noni sikamuna tukwana bono ye barusi yogo semeria ekiagera kero kende batemire gali mate gosega ali ruguru basebi gwenga muchando turi kubweneka bono montorora kina temire ngatema matali ngatema rugura ngatema aliensemo bono tianka siko ekiagera bubweni bombo yo morali na kitwakira station yeto ne TV yeto yagetembe kuhachiri yoko motegeri ito tegerete maragoba yabo ogo semerianga muchando yiga bwikiningo terina na libono igo ikiro moeri muchando no bwateri yogo nkobwenure nendo ngatie mechanderia yagerete nyagitari yiga ya nuga pesi ekachaka esabali ya yubwenyo asomo tegereri uri nkagari kerto kwa na nduga arthritis usumu chando wikiningo muchando yiga konyoreta kiswalirege asano murali litangane kabisa urire mbere to na prosthesis mabere oburwaire bwa mabere urire bwa mabere intuna abanyagitari murari ngo taratore mono asumu kitugusi na isiko yagusi yeto ngo twasangire ngo muchando ibo burire bwa mabere obeire umuchando monene asimwanya bantu ekiragero umuchando yekara go so asumubere nigo kurigire likiningo ekero kurigire likiningo ebinyi biri tokoroka nga prosera binyi biri bya burire utokora na prosthesis ebinyi ebi kurigire mono kiningo ekero byarigire kiningo byanda byakeya amafuta ali tokoroka nga synovial fluid kusamarenda ayako gara kiningo kitu kigotara na kokolega yakera lituku ebinyi biri bya sororo ekero bya sororo muralia byasalia amafuta ali ya muterere ekero amafuta yasalekire gwaso koba gogo complain go sogokolera mono igoro yekiningo ekiga ekyagabone kala amafuta ali agosaleka ogosangina none nonye no ekinengo kyawo gutachaiga to gutacha ekyagero gwetera obosaleru egento kende kyanamba ibere kyagalire obubiro bwa arthritis bwa baire enamba enene negasi nyinge etane tiekerengo asemia kemenge yese gasi muralia no to yatwara bantu naboneka ngo to yatoli seminars ese nyagatari ndo bwa teoria nene bago to bolinga ikutugas eliki abantu bakalengo kora baringe gasi botuko na mugaso banda bambare korwara batiye yese gasi muralia enambene ne yamanya bantu yes nabo kusangire rero kwalemire mu mugondo litukoligima yes wate bana akolire gasando tiganga kero mu biro ya santi me pingole kendega inyori egende kukurigo cyaso mubiri mfaida kigekoreta asoko beke ndoko ka nutrients go se minerals ile kingia asama nyingo marali we are by engeti yakale green star engeti nyinga era abantu bakomate bantu tinne go kandi bantu bati banda bango sange bachire tibinte bitaikwa gacha asomube nibinte biga wasange ngabyale tira maroira rama amaroira mangi most of them they have a lot of uric acid ekiko salia mafuta aliale
ikigo salia mafuta ali ara shine ngomorali igitero none gasireka tokonyekora mpuri gitore nabono ko bugo gwakolire amafuta ali ale mali ko samari ndali ale nge mali akeire chinguru ningi torabeka somubere eline mafuta ali go setati kalisi amudogo chiroka chira na somubere omurali ekine nambendo murali ge gase nyinge yaitane tia kerengo asama tukamange ego affect ya mafuta ya sareka ye nyomba nerere ma egutangari uganeri ugande nyorana wasange ngai katreche ya siro ya erire uganeri ugari asere konyorana wasere gwetera sambeni tare ngoro egendo kende ya tomurali okoli goito Mona okoli kole mwana kabero na huko sangi kwaliro okolioko na ya kindagera itakali ndagera weight ya kini na somubere no mubero yoito no nyasa ya buna totongete te sata ni weight nero chikiro nchirororo mubero yobwene to kubogoria lakini ekero to guchikorodi go stoji kobeka chikiro jeche nyinge etukwengeri kinengo kiagara kinengo na jisupport to mubere wasangi bono movement yeto go soga asite yakera lituko ya ira nirense na kubwa mono twasoire ko develop imechande yega yekinengo nja weight ena mbende ya kabiri kinagere kinarete most of kinagera tuarire bono go morali around some months ago I was listening to Satan news ya got banga kindagera tubuate bono ega most of them to ko kindagera kire processed ni kindagera chiga 10% ye kindagera chiga nerere chingia meaning 90% yeki nagereje bwate mechande mebe asomubere kwamene kusangana ya letire ya bekiro buchabu bunga samanyinga ekero ya bekiro buchabu basa wanga samanyinga wasanga manyinga aya lika kuire kinengo obuyo buya ndagerengiya mbengiya wasanga konyerera obuchabu burubunge no buchabu lya waswa watumurete ase kinengo chito eyagara kinengo chito bugatigati bwabo waswa kubimba na kuetero bosari romorali ekyo mwali kegima omochando bwa athletics ni gokoretwa na inheritance yani kinderia ogosangia nderi yeke goligete oro ngiabwate bono giachire baka gusini kiari gya gatano athletics yegutara imeyeki family omorali wasanginga mechande bono yaire apart from yiki ndagira kiriya sabana bake yaire abana bake to inherit arthritis kurwasa bible muchando yegabwe kinengo that's why usange mwana bwe miaka 8 mwana bwe miaka 12 mwana bwe miaka 15 usange ko complain mono asikinengo chaye osungu tamanyanga mechando ki ego sega koreta this problem daktari kerugo konera igoro yoba abana bake igo muchando bw'kinengo sa arthritis nubwateke goli do you have a limit before matukali akale y'ekisokoro twa mateno bono borere bwara kuri abanga abagoto anti babagaka lakini lero iga oburiri bwa that simboli kwachora that's why na kodina tokurwali bako mwana obwate myaka 8 bono iga asenya kitali ito ya nuga pese no gutara de nyara kumuvugo cyari buyo moralia igo buriro bumboli kwachora kegoli yes abasoro mu chubolinga onyolinga embono gotonyora abono murogoba onyoro murobuli kurunga obokoreli na Nuga Best aiga ase studio mwana buliro jufuru seru sanganere daktari Eric Misuko ase studio lakini ikatunyo usangamo mu chubolili unyolenga gokonyolia inampa ya Nuga Best ayo mwenye lugha ni tigusubwa tumuchando no arthritis useme chandele menge na boko banyora se namba 0700260518 na 0784955717 yatukwanera enoti isano na enoti ibere isano nemo enoti isano eyemo isano na isato boigo enoti isano na ibere isano na isato inye kianda isano na ibere eyemo isano na ibere kirwa kirishina mbechunga inere kebungugo yogo ikinuga best lakini ayo manyana kuga nitukutara nyorobu wenya itara sumuchobosongo karuse mende yosure ikakisi town uchobosongo ga yatemekeka suku kerewe ikiroro swase amagacho akurunga urutawaza lirongoni ya kabiri iguriye bengi ya Kenya Women no abagutoka kuri gali si county Nyamira na roto so county Nyamira mali Nyamira onyora magacha kurunga Sakami building ilirongo iguriye bengi ya Kenya Women lirongo ya kabiri ayosi na magacho uranyoro bokoreli na Nuga Best bono akatukwa na daktari ya obokori watebiringa Nuga Best ngi yakonyereta ingi yakoleta arthritis
andake wakwande bya sana umuntu nali gali urarore andake achake kwenyeri undacha kuyiki agaso undachake otabangaki ate ubaite bona harogiru unate ube arthritis bono daktari ne ingaki manyire limbi biga asomo chando bwichi nengo usa arthritis umuntu urwale to muchando ngaki akorekana no tebenga uri saligo na twamora lero na arthritis muliti ni swali lili ya sana umuralia na kubwa mono njakera wese gwachakera ekero kuzange muntu wikiri biwango byoko enyeria ojaga amate ona boko nyari kabere esengenje bacho gose sengenje liru boko runza ligo muntu saide ko enyeria ko charia athletics ne water stages yarule stage 1 yarule stage 2 hogo sanga ko enyeri yakire stage ya gatatu meaning nga ke jatire ya sini nyosu nyugotara ekara bono stage yego chikoswa ni yego chukwarambere liorare nsomorari yakoze kire yendo nyuma tare gara stage yo morari osari gachakera tiganja kire manye birie bike intubuna mwanya bando tokorra twasiereria na kubwa mwana twateba tigabukire mambe eke manye yege tangane kabisa no bubimbe asikinengo cheito Goko nyora asichimbongi chago seriru lyao kusasa maoka abigokoro bi andonsi esenengere wasoire gotwara obubimbe otama otosuyundiri twakiri ti kwaso akobimba bosaigo maybe watara we kasegete ugo chukoyana wasangia magora abimbete ugo chukokore ugo chukoboka wasangia magoka abimbete inyenchige kemanyerie getangani gego koro kyanga omuchando soire koba asubu gatigati bwekinengo chao chomobere namba ende yakabere ngosangi oli kwasoire gwetera akabosale kakorwale bono mpura bosale boli umurari osali gateba nga bugo sogoli bono obuno bosale boli bwakorwale bosale obugo chaiga ngosangiole kero kende ngutungo temori gutugama maybe na boko temo gutugama kogenda maybe kokore gasito ya kendega kogenda kebaraiga wasangi ngeke gutugama onko ngura kabosale gutano ne kero gutugutenena kwa iwo bosale waso ndaibo no bosale obwaru ine njere ya mego toro kyanga obugatigati bwekinengo cyao wasoire gutwara umuchando yabe abanda bakumubone gatuko kwa numuraria nonye no gutugama yo kore gasiri tuko yabe ile challenge gutugama kogena none nyombe yenge yabe ile challenge otherwise abanda bange bakoze bono baro bachenjiri lichiko babe maybe ondosi bangoli maybe ondorete kero bune ko ikaransira esinginjo kuikaga ali kujugutira gocha igoro ekobega sina gwetoro bosaru bane numurari inyenjere ya mego toro kyanga obugatigati bwekinengo chito watwalire gutware metando enambende ngosangiole nga kendo muraria distance ni ile kware gutara wake batirero gutara wake gosenga segitega okoibonye ni getirimbo kware gutara onto koso gutara kenyanyuma inyenjere ya mego toro kyanga kinengo chito obugatigati bwekinengo chito baitu bwasiri gukore gasi okujia gwomubere nabeka bamagoko nabeka bomubere bwensi kugwa mono nabeko bamaguru okukibuno umuliro bange mbali kwebisuno yino burangete bange nonugo kugozo leta machali ya makendi obeka magura ya mali esinginjo amanyanga bono abuwiri bochao boli twateba kero kende na buraru skindagera kero kende burugosina samorore no uri bwate diabetes pressure wasanginga bochao boli bons manyinga sengenya te konyara gotara buya mechanderi ya beire menene sana ose amanyinga gosase mikito ya manyinga ya swa gotara asumubere liko bochao buwende gosoka bosoka kuba asumubere bune achenge wasangi wono bugutira ko basumubere nakobwa mono waswa koya egendo kendo muraria kisindani baze ndega manda bange ba complain sana okuchukutacha muntu ekobeka nene sumali ukubeta kabisa bende ukubeta kurunza ege kali kabisa in fact ga daktari tukwa ne mono amchandira sabantu sana ari no bokonyo no mungina otaka kemagura inkubetu hakimo kakakodo inkubetu misumali eni singinto muralia omate example no janara ate yabantu baito osikolige no mutungi olito tokubuchera mache litamia mocha litamia mbili etangeria nene na ba macha go tukondero tubucha macha manya kabisa macha manya kabisa obeka so mutungi ole lakini omweli bweli tuko ekera macha no kora matuka bero mutungi ole nyukunensali obusange botago mboteremete tensali na inturo nyasana tutongete ndia manyinga ngo tarali mubiri bwensi ayika paka ali bicara byamagoro na manyinga ali bono nkuire na gakare esinyi ncho bohereranya eso mubiri
kero kendo kusanga ingoli buya wasanga nga twatwalire obutali bwa manyinga obuchabu bwasire goterema ase emekiye ito na manyinga bono amini obuchabu bono bwangire gosoka bugona gweta buya ase emekiye litokoro ka pulmonary veins wasanga nga obuchabu buli bwasire ko bali tend back asomobere mono wenda bwara bakansa ali skin sand cyamaguru wono gucugutacha obuchabu bwarose ebintu binga maote abange baberere ba developing nduruna the bone spars asige tingiro magaga ogucugutacha umuntu kuguna yani none bikoroto obeke soro no moito elindo manya gutacha okolega asya yakera lituko ine sa ine mbesana bakoro kinga problem ngo kire ko bakochimutu wa muralia ekyagera obuchabu buli bono bokonda bugusali kinengo next year ndege ko bororo nuko sale kana kurara nsomuralia egento kendo muralia kanene sana nduna mwanya bantu akororeka rogiachire mondago kyombya nekero wasoire gwetera bono iro komogongo mate mogongo no rubwa kinengo kire kinyinge kinengo kieta yani okusangina niyine erisiro yitomubiri wasangina arthritis ya gatira somogongo tokunyoroka somuntu bwege somuntu bwege nyagetaringa spondylitis ena arthritis bono yasoire gutya somogongo wasangina bono wasoire gwetera ekono sa mareko igoroga bigotiga none bigoti monde kunyara gonjora ire kero monde akorera bwake gasi ari okora yangire wasanga none mogongo yonsa se tokobekere mochibi tokoro keke bo goseke bono wasanga nge problem ya beiro nene kugima pako monde kwaro somubere bwensi oswa korosa ine njere ya meko totenga twasoire go developer emechandelia ya arthritis egento kendo mulale ne chinguru chiko bora somubere mona asama goko wasange mundu nabara kubwapega nduko sine tamo sibuyayiga lera uchi kubwapega nduko likyaguzi taiko manyandi kyaguye tocho kuna kende kyagu inga yani bichara bire beito byamagoro gose byamagoko wasange amafutari ale ngororo aherire ine njere yanu egento kendo muralia nabono yoligire TV tyagatemera bankora ama ngoikirire nona mawe embeliru yaenda kobochigo se bichara usange mundu kechara kyaye kichite njera gete kono gukumina ki ta unyet ta korete kende na kone bichara bya bai na ki bichara bya neraiga wasanginga kumbe amafutari ya elire agotoka se kinengo yagere bichara bya swa koenera gochasanga egento kendo murarige ku affect ya corona arthritis ya chire none binu byo mubere ebi korosa enda telikonyara gosiendaga no kolega sia bya so mubere wasangi none nkoro kyagara none gusukuma manyinga ya mira manyinga machavu mono wasore gotwara the fatigue okorosa kuri kwabero konene wasangi none chinyigo echigo takakorosa ekiagera kira lituko chinyago sibya manyinga machavu naboko sanginga chasore wasore go develop program none ye achenge wasangi mechando ya beire menene iga arthritis iga twakwanire ni manyeri biga twari lituko lya rero ni manyerio itubuna mwanya bantu kero kende tokorra twasiereria lakini igikwa birorire ni motara chigo sogora buno munyagetari ateba ige minute nga ali engata amini ali seri ngoli ngoli komerana engate eri gati ali asiri boka ya herire ekero ya yerire bono liwo ne liwo ya soire konyorana na kieko garugwetera ubusari bulia no beka peni enkoke peni kire ne yonse asumubiri wasangi pando bogenda ndete kunya comment kana igo motegere nare goteba iga ga tiki kwa re manyeri ebiga byo mutando yo bwa arthritis kituna tu abasomiriga muhiri ona bwate Mwamungu mino na bwate muganko mino na bwate ndo munyene na bwate yo munyene no bwate gosomoro je cyane bwate musomi ebinde by'abantu baito ekyagera abantu baito amanye ekera abantu baito bamanyire elinde bamanye nga obokonyi mboro teyo kwa moyo basono mwechubuligiringa igwa nabikinyerekananga ebyo byonse byagitalereke anyare kuba kwereraga iga ayo munyene nkireke mugwetera unabono amangana iga yuko bitwe sumari kuru amagoro abantu sibyo daktari uyisogweta yani ukuru mu kichiyo ndo batonya ro muntu bada mu cyando buko bitwe sumari tube cyane mene no zariko tukuru mu kijaso yo ndo batonya ro muntu buri ubimbete ase kinengo kiyaye ubwato bubimbe nabakunya ro muntu butundugusigo sasa bitale saine wana kutebanga ini yagiti ishimbu cyandire lakini umuntu nabwo atubusali buke umuntu yabatanga ni it is normal ya tubise kuiranya kawaida daktari watabiringa ekinige kura koire ngekora uyo lise byo kulera umunyagitali ekinige bwa isemi nene utasiye gitali nene ya Nuga Best bono igwa
sielia jetigana kunyuli nye kuigura mangana unaroro na bugwa kisibeiga eligere onyara kubugupukyo bugweni bwago bwabene no nuga best 07 00 260 518 07 84 95 5717 karo okukwana na nuga best abanyagitari babo nigo barabange nebono nubuwono ebono igina mbiri na biri gwaze na bugwake onyara kubukuboli kusote benga nayo nuga dupuke kirene gikiago hasokonyora obugweni bo daktari wanto baroro konyora emichande ino kwanyerereka unatua tebiri mungina nale bono igage ndi kyombe unale ingi mashujade bono nkuira naru igiri goli agotira Jingu chamwera uchaka gotongora uno ulio kwenyeli umurikai nali ngibya oliya kama saku gete igakanye agamote osa gwa tachira baise kuganego sori mungino yatenga ai narosa wasiumu abantu bali bako korubu wasiumu ine urabato genda kubweni mangana iga complication kiro kinene sana umuralia kinene mono kegima mekiagera enyameria gose cartilage gose ngatelie gose kotangari uganiri ugandi nyorana the moment gwasere konyage konyari n'umuralia teba gwasere konyage kuganira gojumotwe ugosanga bono nugotacha gwasinde kutacha arthritis area yakubeka kwabanse umuntu ra yani okotwaro borema ekina kegende getangani egendo kende gyakabera arthritis ekara yasoira asomubere una bono ebinombire byaime byomubere natweka gochika gukwanira ebime bibigotika gokorega asiabo yakera lituko wasanga ngomubere wasere kubimba kerase okoro kinga chinyigo cyangire okoro kinga riva yatore gotwara imitando ne nkoro yaro siri kusukuma amanyingara machabuli lituko gochaselinde egendo kendo muralia nkoirerere nona bantu baite senyenje bosari bakobonene bako muntu chuko oirere ekina usika kuna chekina Yo korega ndogoro kana total joint replacement yani yuko muntu ona gaki nale kurusuburi rweri yani nale kurusubwe bacwe yani mbekere bacwe nde ngao inale ko chenji mbwane buya ekyagera umuntu ona gaho chenjeri buri ugo sawo chenjeri bwa ebacwe yaye nkubwenale wasangira rinde metande komente kana mono igonto tukuikerasi bunayo egendo kendo muralia arthritis abantu abange basiri yobugima ugosangira it is because of this problem to call arthritis ekyagera bune arthritis to call rheumatoid arthritis arthritis ere embe nende embe mono ekerego swaso mubere witinya sigekegeke yakubekirense wasore gotere mechandere menene ntu igutaka twagenda nchireyo ekyagera to gochuko ikerabo mechanda bone gochuko menene expenses ichigo chukoba chinyinge na kimorali botambe to goteberia abantu baitonga mapema ira bebuya kubwa gwetani muchando yo ochuko ikeragaria ekero gochukubeka kwararirenze bimubya byo mubere byangire kolegas ekyagera none ekero gochinya gitari yo yanuga pesi kwa bekemu bya kubekirenze ngokusanga none ngo irerege kake mpaka tuje tukura nikane no mubiro yokorege nduke wabe buyo muralia igo ekerenge kana daktari au kwaniranga amuchando igabo arthritis wabe tunyu bwenia nkonyoruli michande mengi sana uno daktari rendo muntu naro bwate michande ichiningo boni wigura mangana ya maya utwali michando ngaki aki muchando uracho iki stage 3 no wakwana mchenda halense ngaramense nsinyuku imuka ngakingo kora nuga besibona imugwatu bwenia buya sana muralia manya nende bwango sana niende abantu wende to kwigena ngakwa bwenire ekyagara macho tima wajana okay injendale kulinge bicara byanenda kwenye birinda gete na kile naso ko bicara byane byamagoro bitai kulirambo kanonda iko umuntu nasuna egende getangani umuntu bwata arthritis musibeli amanyinga iyine eriga siki ndare kitu cyana ndaya mu right ekyagere ryogeryo muralia okuli beka samachi amacha atene gusanga chenjekeni gusanga chenjikende eryogeri kero kwali bekira amacha ne liberera kwantwa kunyiyogeri aseri tuongo kwatolege pimu ke yogeri uno kunywa aseri na lili yokuja kuingotera ne kwa o prevention nengi ya yeso maze kwagazire zane kwagazire maja ayo na bukuti beka ngo muraga cyane ko bugamba bono ngusanga kirema igana cyugo ne kuingotera muraga kora nenje nabo kombekeresha amina bono muraga kwamanya ngo iryogeri ekero kunywa eririya yagera rigo so asemeki ya manyinga ngamanyinga aya na rumu cyakon gwa murira itaso mubiri ekyagera
na arabu gori bocha gori aira se kinengo na aragera kinengo cha so kubimba ejoge riri ko rusubo cha gori ya ekere karo gusu okori nywa go cha so mubere mbareri muntu kugaragarirwa yasoka muntu naro kuminyoka achene ne achenge muntu nare kale ryoge ri asoire kusange mubere wabaira amacho ko muraria iyi njere yemeo gotena bona manyinga asoire kusibigwa na muntu gusibia manyinga amene to kubweni arthritis onye tura sibia manyinga muterere ena mbende ya kabere machine ngiya sana itoye mati T20 nero single mati nero kero kuraro muraria okurara buna igoroga tualete gitamba tuakiara tualeta ne kende tuagutuba tualete burangede tuakomumeka eyoge gari ya match no ri rosara ni ese machine eri ekyala nuga pesa ni kubana eri yoge limu na na Diamond Dominion eyoge ri rosara ni machine wai kamera obwe yogo liri manyi okobinto bibyara kugenda asumobere okubimba kuri kwara kubimba epinye ri kwara gwetera kero kendo mubero liko nyoro linga kire bicara magoko mubere bwensi wasangi mubero bworobire manyi ngasiri kutara buya wasangi okuyikuri gwasire kwari kuya magandi ali ale ngorumura lya rurororo wasangi mechande ye menge twakwanira gwetera asugu ikamera ri yogeri wa ikamera ile mu jando rurororo muralia egento kende musangire nengo mune bacho ningo buno mogongo kero kindi yatanirake pako mondo soire gotara kugeka mashini nero ingia sana yo mogongo igasi yaye nukubanga nakuira nikingo cyumubere kira nebuya bunalirinya sato tongete ekyange no nyenengo yasoire kwenera ekero bwagise nyandari ito ya nuga pes mashini nera abwingiye kuruku N5 N4 tubwate mashini yende ya manyo paka bono nyasango chikotokone tunyore mashini yende kuruku N7 eyigo chikutangira mono muralia na koleta mubero ito kinengo chitu kira nebuya asomubere egendo kene ngosanjole ngano na magura alinga kire magoka alinga kire noni kiyebewe mondo te kunyana kuramba kurambuke wonsi egasi machine ekuruku E5 a very good one ekero kwaro liroro nukurambure mekia tokuruka nerves ekero yire ni buya nibi mubiri byo mubere biya nego kolegasi yabo asenjiriringia ekyangero nyama system teri ko content no mubere buya problem ngo somo cyando omone no gusangyo akaire asomubero ito eyego chikoyera amabwiranya komenta kana asomubero muralia wakwanira mangana maya yo gusubira manyinga asomubero yes egere amanyiga gakuraba igene chanda Friday sire guchaberebe omuralia inyere secret wakone kobe kuji machine kabisa wakone kunywa eliyogolia nano Diamond tobere kabisa omuralia nsari namangana yonsi no arasiye gitalia nuga be umuntu ganiti gochanya ora mangana ya tata daktari ngakia gokora raisi sana omuralia yes mama te bago te but wait katotaka man nuga base is one of the elite facilities kwa chiri chingia no when elite bosari wekene bororo ubwenye bororo burubuyo muralia okoereso una bone kero gwachire ndiri gokwaire naho se itogo koereso ba understand emechando yao orore abantu na bakobweniwo tomanya goso okubweni that is what ogo chikirega no takeronyo yidare chiga ukikobeka samachana no Diamond Dominion na kubwamo no obe kwesi machine chigo kurigereria ekyagero ubweni oburuiro bwo tomanya nkaibwa ikiro muralia tomanya goso okubweni kogo chigende getangani bugo siringeli buskana siringi 500 6500 choka igomorali egento kendo kubugolie bitamba bibere ebikoi bile ko sechi mansa ebito manyete egento kende etuko not na lero moralia I'm very happy na lero masjade we are among the chinyagetaria chiameke abantu bayiguna barabuna masucha ekyagero nyogwate mubero igwete bube wachire nkomo bero igwete buya ayeneri sucha bondi kyagera bono kwaletire omorembe madegero rwalete igoke atoko chingira masuja nuga beso so api masujade nini suja kyagera abantu baito no barenge bande nambene babweniwa bande nambene mbacha buna bagani twabakonyo moralia igo no tukugura tali ituko ndire nyagitali yiga ya nuga pesi esekire egendo kendo moralia ogosangia mono abantu abange bamatenga nuga pesi kende consultation fee nyega karo kende kibeza nyito chikotabene tomente egende getanga ndubwa consultation fee nekero gwaso migo kulingana no muchando yo baito to kubwana itukoli morero nkobe kura se clinic ne clinic ekeiga bona kyokoereso unogocha kyagana ndubwa clinic isatu clinic ngero gocha free okero kwa bweni utoyigwaga none siringo morali ekende ya kabere kulingana no muchando
ngero gwaka na 500 kulingana nino muchando mono obeiro monene mono ngero gwaka na 1000 ekine chikrini kitobwata isatu abange baito mwalito ko bayini kale even ni muntu na tatwara gende attend this free clinic kyagera kwa gore chinde tere kwa robo bwenyu bose bwegete bono twako ni kale batise nyindusa ngime chando yamba bwiro muntu abwate mota niyo bomo wagwali nege kege tame kasi watu ko begi ni kege 1000 nege kende kya 500 shillings somrali lakini yege ngane yam ogwene because you are healthy is your wealth. Iko chiwe somo ntako buguli kuchesi nyagitali siringere busana myaka. Alright. Abasoro wanchubu ligilinga katujo usangamo ajonsi nchikano kusikatiriranga ki ayewate na mbeganero etiketa naro tegubuya na buko bakiri 0700 260 518 0784 955717 kaduchi garjede kange kianda chetkiriga tugurungu makurugaiga ayomotegere nduchi mbaliga bali kirichi jumbe timetinga naro bwate okubudu na gani usangano mnyagitali to Eric Gaiga yamase yamo ngigole resi miyane Gaiga simibere chokaiga alafu tusankamo ACMPO Getembe Radio and TV lo Alo Getembe oh Mbaito Mwanda Jali Simbiole Mbiamono karibu sana Karibu bwana Jeriki Mbiamono sana Asante sana Jarisi Mukayo Tebere Mguru Manda Gali ukwani ueliki Getembe Radio and TV lo Alo Getembe Biole Waigire jisa mune jiane na Joshua Manano watawanyore karibu Joshua Manano karibu sana Ono ntetinde digotika koli ndaira nja koli molimo Tebe kene mono munene Umunyagitali yo were ire buya aha Tena iketo nyagitali yo wakambweni aha Karale getane chiba bantu bege tamba nkaliga morangora nkabwena ngasoka Mbiamono sana magana ya sana Joshua Manano Getembe TV and radio hello Getembe hello Getembe kaya butoka Mbiamono kwara na inchubona chiakanire Ibono nare kukuana iga Tebango Njenta mugatu kuanda na arwara Mbiamono sana kwa bwenire Ina bwenire aha Kora ya namba tuko 21 days Keke ni kwa no kumwerimu yes Na ndiko magu Jamia 5 Ndiko kinaona kena arwara Arwara kumwerimu Sali Kuapyesha Nava te vanare con le ndarende nitane vekina veni na veni niendete con le ndetirinki. Mbiamono sana santu sana Charles Mukaya kurumbande gali Mbiamono sana Charles santu sana Igukorenga abanta bange ba byenire na bande ba ruboro ligaiga Nuyutega biabere Asijinga siya kanire Daktari enkolenginga chimashini shigumoko Mugwatega chubwenya Muntu nanyara kabaka nyole mashini singa ya Tukole gau Actually that is the best. Ekiagera moralia ndwa kwa na mangana inheritance. Tuwa kwa na mangana yokoliko itu. The only thing to okora no kolige lienjera tora prevent. Because osangore tibe muna bono kala mangana inheritance moralia ko chicha neta kere machine yeto ni twara asenga. Neji machine yeto mono moneka to chibwate goto konya chire kyandege 10 kwa hachiri yoko make sure nga at least to make remember yeto ya bere buya manyinga itatare bya kali tuko cha serinde na kubwa mono twera ni ndobo nyamasyo buya na gosibye manyinga itori tuko cha serinde na koene kinga amwarwaire aiteire osobwale mono morali basi bono mwanchuba ligelinga karado chiga chia kanire kegma daktari anda kenga na yo moli cheso matele namba Yesu mikirogotwa na ndu yesu mutoka tokole kurukika biya sana morali itangani kabisa inta takote bya bantu baitonga tigato teke getambukero ekiagera obo mane mbolinga kero moberole buya na kirie gendo na likere buya totali nega igasama gaje ta urutawas lirongo ne elia kabere lirongere magaje urutawas inse ayongo sangore bengi yabangina ne rororo inchuba kalirongo lya kabere ali aso mujito nyamira tonyora sama gaje sakami building naro bengi yabangina ne regalia okotonyora kero kende gwekire maybe busongo nene yakinire ouru nechi nyinge pati urungo kwanda neyere kebengi yabangina rogoro gaiga epale nene yakisi Kisumu Road tonyora se namba yeko wati ya 07 00 260 518 nyirolere 07 00 260 518 eyene nigere 07 84 95 57 17 07 84
95 57 17. Asomtana señores www.nugabestke.com. Pasuru mwenchu muliringa kuikiragago daktari asante sana sokote gotoa mangana maya asinkire ubugweni ubu ya kigma ayo mwenye omuliro motegeli kwanyira mangana igaki ndege 10 kuikanandi ngaki katumira so bugweni ikoroga ense ya mojure kwambo kangu chaligigasa mangana maya sinjubo kangaru asigitembe radio ensamo yende ntoge ndase jiduka kana boye mbero bulindingo chire miensu kigma yendra kubuati anchinkuru kwa Geoffrey Onsarigo ngote dinga api masujade nyasagu siria ni suja na yendra koba negatembe butambe. God bless Chelsea. Enyagitari ya Nuga Best nenyagitari ya chirengu maso gusegasigire mechando ya marwaire ayo agendera ko bagagucanda mwanya bantu nigo babwate emashini yekerero iyo ekorongeya egetekyo mugongo yanyinyitora emekia yane kyabuna chingurungo toka kire ase omubere yasibya manyinga egatimrimende emashini ye nigo eroseraniriye amaryogo ayo akorokwa nano diamond titanium ayo agotumeka ase okugwenia ale nayo obokoreri wanuga best nigo bole obwigoro mono ase babwate mechibi eyo ekugwenia marwire yenda buna bulya bwa ovarian cyst fibroids prostate enlargement egatia yanda mange wigo mbabwate mashine nde okubeka samarikao eyo kuyarungiya igati yobokoreri bunde obu bakubwatuka imenya gitaririga iko bakwigura kera lituko ochakera chinse 11 chamambya gweka chinse 12 chamagaroba Nuga Best nigo bagotuke miyumo chobo songo ase nyumba ya Oru Towers lirongo lya kabere ase bare nene ku chinse mu kire cya Kise Kesumo nja samarieta ngoro kwano ngaki ana rwareta marwaira ara mange nkagenda chinya gitari ao korigio bogwenia egere mbwene chinya gitari narete ne chininge konyoro bogwenia nkaewa mariogo nkanywa lakini timbeti nkonyoro bogweni boikiranete kero nacha Nuga Best ngashugulikerwa nkabango chakira lituko nkorara chimashini cha Nuga Best chimashini echinje abete chigonkonyo mogongo yone nkabwena arthritis nkabwena asthma nkabwena pressure boigo na maroira ndamanga yale ngo mubirone ntamanyete na wenete asamange bakirisi nigwetera sete namba chabo echo chire 0700260518 gose 0770268169 gose 0770410411 wigo nabukubatalira ase website